Bienvenue sur ma chaîne, marhaba bikoum fi qanati. Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez très bien. Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Tmena tkounou bilay khair wa la khair. Donc aujourd'hui, je vais faire des arancini, c'est une spécialité italienne. Donc c'est des boulettes de riz à la viande hachée à la mozzarella. بغيت ندير واحد الكويرات ديال الرز بالكفته والموزاريلا. Donc il nous faut 2 verres de riz rond blanc, جوج كيسان ديال الرز كتقولوا لي rose glacé. Un grand verre, ça fait 3 verres de thé. Donc j'ai mis un bouillon dedans, un bouillon de veau. 2 cuillères à soupe d'huile, une grande cuillère de beurre, un oignon haché et du poivre. المهم البنات كما قلت لكم 2 كيسان ديال الرز، 3 كيسان ديال الماء اللي درت فيهم كنور ديال البقر، ومعلقه كبيره ديال الزبده، جوج معالق ديال الزيت البلديه، شويه البزار وبصله مشلضه. Donc là on commence, j'ai mis l'huile d'olive, j'ai mis le beurre. المهم هنا راه درت الزبده ديالي ودرت الزيت البلديه، راه زدت عليهم البصله. Donc là j'ai rajouté mon oignon. Voilà, on fait cuire l'oignon avec l'huile et le beurre à feu doux. Afia mhila. Donc là, voilà, mon oignon est translucide. Donc là, je rajoute mon riz. المهم زدت الرز ديالي كنخلط مزيان. Donc là, je rajoute l'eau. زدت الماء ديالي اللي دايره فيه كنور ديال البقر. غندير غير النص. Donc on met que la moitié, on mettra la moitié plus tard. Donc là je rajoute l'eau qui reste. دابا راه زدت الماء اللي بقى. Donc قلت لكم 3 الكيسان ديال اتاي. Donc 3 verres à thé. Là je vais rajouter mon poivre. زدت البزار ديالي وكنخلط مزيان. Voilà, c'est prêt. Donc ça colle, c'est collant. مهم ملصق راه طاب. Donc là je vais mettre l'huile d'olive. Je vais rajouter ma viande hachée. المهم درت شويه زيت البلديه وزدت عليها الكفته. هذه الحشوه اللي غادي نديرو لداخل في الرز. Donc là c'est la farce où on va fourrer nos boulettes. Voilà, je rajoute 2 grandes cuillères de sauce tomate. زدت 2 معالق كبار ديال المطيشه. درت شويه البزار، شويه الملحه، شويه القزبر. Donc j'ai rajouté du sel, du poivre et du persil. Donc là mon riz il est prêt, il est froid. Ma farce est prête, elle est froide. المهم الرز ديالي راه برد، الكفته ديالي راه بردات. Donc là j'ai la mozzarella. J'ai 20 grammes de parmesan, c'est très important. المهم عندي 20 غرام ديال واحد الفرماج سميتو البارميزان، وعندي لا chapelure وبيضه. Donc un œuf et 4 grandes cuillères de chapelure. Donc là on va mettre notre œuf. غنديرو البيضه ديالنا، غادي نزيدو عليها ديك 20 غرام ديال لا موزاريلا. Donc là on va rajouter les 20 grammes de non, pas mozzarella pardon, du parmesan. Voilà, mozzarella c'est pour tout à l'heure. Et la chapelure, les 4 grandes cuillères à soupe de chapelure. là غادي نزيدو la chapelure ديالنا كما قلت لكم مع البيض ومع ديك 20 غرام ديال داك الفرماج سميتو بارميزان. راه ضروري خص هاد البارميزان، هو اللي كيعطي البنه واعره. دونك لا جو فارين مي مان، تندير شويه طحين في يديا. غادي نهز الروز. دونك جو في بروندر لو ري. Voilà, je farine bien mes mains, je recommence. Donc je prends le riz, نهز الروز ديالي، غندير ليه واحد تقيبه الوسط. Donc je vais faire un petit trou au milieu. Donc je vais mettre ma farce, un petit peu de farce. غادي ندير داك الكفته ديالي. Voilà, appuyez bien pour prendre la forme. Donc là je vais mettre la mozzarella. D'abord غندير داك fromage mozzarella et je rajoute encore un peu
viande hachée. Là je recouvre encore avec le riz. المهم كيما قلت لكم كنهزو شويه ديال الرز تنديرو تقيبه كنهزو الكفته نخشيوها لداخل ومن بعد نهزو ديك لا موزاريلا ونخشيوها ونزيدو شويه الكفته باش نسدو على لا موزاريلا ونسدو على عاوتاني بالروز نديرو الروز من الفوق ويتسد. Voilà, ديرو كويرات هكا. Donc vous faites des boules comme ça, j'ai bien expliqué dans la vidéo. Donc voilà. Moi je vais finir mes boules et on revient après. المهم انا نستمر نكمل الكويرات ديالي ونرجع معكم. Voilà mes boules, elles sont là. Voilà, j'en ai 9. عندي 9. Donc là la troisième étape et la dernière. Voilà, j'ai pris 2 œufs que j'ai mis un peu de sel. المهم خديت 2 بيضات. Voilà, je bats les œufs. J'ai essayé de faire ma vidéo comme je peux. Donc normalement, pour pas perdre toutes les étapes, je vous ai montré toutes les étapes. Et il me faut de la chapelure. Voilà, de la chapelure. Donc là, on va prendre nos boulettes. غادي نهزو دوك الكويرات ديالنا غادي نديروهم في البيض ومن بعد غنديروهم في la chapelure. Donc on va prendre nos boulettes, on va les tremper dans l'œuf battu. Voilà, il faut bien les imprégner. Voilà. من البيض نهزوها ونحطوها في la chapelure. Donc après on met direct dans la chapelure. Voilà. مرمدوها مزيان. Voilà. Essayez d'appuyer un petit peu pour que la chapelure rentre. المهم راه زوينين هاد الكواري ديال الروز بالكفته راه روعه روعه روعه. غير ديروهم البنات راه غزالين غزالين. Donc les filles, franchement c'est vrai que c'est un peu long cette recette, mais franchement ça le vaut. Faites-le, c'est un délice, c'est vraiment très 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 bon. Nous on s'est régalé en tout cas. Le plus important, je vous ai dit, c'est le goût du parmesan. كما قلت لكم البنات الفرماج ديال لو بارميزان راه كيعطي واحد المذاق زوين بزاف بزاف. انا غنستمر ونرجع من بعد ونوريكم. Donc je vais les finir et je reviens après. Voilà, j'ai fini mes boulettes. المهم ها هما الكويرات ديالي غادي نخليهم واحد 10 دقائق avant 10 minutes avant la cuisson finale. Voilà, j'ai mis de l'huile dans ma poêle. المهم درت الزيت ديالي في المقله. Si vous avez une friteuse, c'est encore mieux. La cuisson va aller plus vite. Donc là, je les dispose. Voilà, je les mets tous. Par contre, cette étape est très importante car il faut bien les cuire de tous les côtés. المهم ضروري خصكم طيبوهم في الجناب كاملين. ضروري. pour qu'ils aient vraiment la même couleur باش يكون عندهم اللون نفس اللون كاملين. نخلي شويه la vidéo باش تفهموا مزيان. Donc je vais laisser la vidéo quand même pour vous montrer les étapes de la cuisson. Il faut les retourner dans tous les côtés. Je commence à les tourner. المهم انا كندورهم كما كتشوفوا في الفيديو. راه خصهم يطيبوا في الجناب كاملين. vous avez vu il n'y en a aucune qui s'est ouverte ni rien. المهم حتى حاجه ما تحلات. انا كنوقفهم. donc je les mets aussi un peu debout. je les colle avec les autres juste pour qu'ils tombent. vous avez vu, la vidéo est bien détaillée. Il faut vraiment les cuire de tous les côtés. J'insiste sur ce point. المهم خصهم يطيبوا مزيان في الجناب كاملين. Donc voilà mes arancini. J'espère qu'elles vous plairont les filles. المهم ها هما الكويرات ديالي ديال الروز بالكفته والموزاريلا. نتمنى تعجبكم ان شاء الله وديروها. Donc je vais couper une.
غادي نقطع لكم وحده باش نوري لكم كيفاش كتجي لداخل. ما راه كيجيو زوينين زوينين، تيجيو زوينين. ها هما. دونك فوالا، vous avez vu la mozzarella, vous avez vu la viande hachée. Donc cette recette est extra. المهم نتمنى تعجبكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. À une prochaine recette, Inch'Allah. Abonnez-vous les filles, mettez like et partagez. Et un commentaire s'il vous plaît.